Okay na go good. Okay. Ikuan gamay hinay dito. Okay na para sige. Sige, slowly but surely lang yun. Okay. Sige. Right. Walay kahulugan diri. Wala ni kahulugan diri. Ipaw, para dito may stranded dito ta. Udagan ko ning way engine no. Dagan na sa iya. Ha? Nangala ni Ikuan papunta sa tao. Kuna okay. Sige daw, okay na. Ipa ko ng sige, okay na. Fights. Good. Nice. Okay. Kaya na, walay kahulugan rin, may problema. Fights paw. Ta. Nya og magsibida sila tos kita dre uns magunsa lang ta ani maginunungay ta mo gali ayaw yung kumpiyansa kay basi unyag magsibida sila ba di na wa isa ra bay kagian dre. Oh, di ingon sila apil daw sila dre. Oh. Slow lang yun. Laghinay basta kanunay. One step upward lang. Okay naman sada. Okay na. Nice move. Good. Nice move. Nice move. Nice move. Nice move. Okay. Birahe. Okay. Sige. Kira slowly but surely lang yun. Nice. Okay. Good moves. Okay, nice. Fights. Okay. Nice move. Latay ang bato. Wow. Okay lang. Okay lang, nice. Okay lang. Okay, nice move.